I'm not a pastor yet, but thank you, Muangi, for giving me the title. Okay, I was not expecting to have this message today, but yesterday, Pastor David and Pastor Thangta, all of a sudden, they came to me and asked me and invited me to preach tonight. So I wanted to refuse them, but then again, a thought came into my mind. Even though if the congregation doesn't benefit much from it, at least I myself will grow in my faith in God. So without much hesitation, I accepted the offer. And also I thank the youth department for giving this opportunity. And I would like to invite Miss Zazam to help me in the translation. Thumanna tawh hi e. Okay. If there is a need of help, I think she would be always ready to help me out. That's why I invited her, actually. Okay. Does any of you bring the Bible with you? English Bible, I mean, English. Mang Lai Siangtho i pua hia ci. Okay. It's all right. I know you all learn the Bible by heart, so you don't have to bring the English Bible. Lai Siangtho pen i vek phia i lot ngah in um ing, tua ciang zong kisam lo in teh ci. Okay, as I was preparing for this message, Hih sermon maw, ka kigin sung mah in ah. I was remembering some more than 10 years ago of my life. A beisa maw, tuma kum 10 lai-a a beisa ka nuntakna pen phawk kik hing. Yeah, I was remembering the first sermon that I preached. Ka gen masak maw, Pasian thu sermon a ka gen masak thu pen phawk kha hing. I was traveling to Champhai. Champhai ah khualzin in ah. All of a sudden, there was one of the youth leader asked me to preach in their youth service. Tua Champhai mah ka khualzin laitak a, khangno makai pa khat in ah maw, kei zong kiging lopi a, Pasian thu gen dingin hong sawl hi. Without knowing much, I stood up. Tampi thei kei mah ta se leng dingto in ah. It was the time of winter. It was winter time. Tua pen. Phalbi. Oh, phalbi, sorry. Phalbi hun laitak hi. Yeah. Kihu ni. It was really cold in Champhai during December and January. Tua pen phalbi laitak hi in ah January le December kha sung in ah Champhai ah pen vot mahmah hi. But as I begin to preach, Ahi zongin ah, thugen ding ka kipat ciangin ah, I was sweating. Ka khol pen kai zihziah hi. Not only sweating on my face, Ka mai bek a khol om hi lo in ah, on my body, ka pumpi tungah zong hi. On my feet, Ka khe dongah. My knees were shaking. Ka khuk teng kiling hi. Yeah, I hope it doesn't become like that day today. Tuni pen maw, tua ni a dan hi dingin lamen keng. Because the reason I'm telling you this is this is my first time preaching in English. A hang bang hang a tua gen ka hiam cih leh tua pen Manglai, Mangpau ah maw ka gen masak cil hi ni hi. Anyways, if I become sweating or shaking, you just shout out, "Brother, you have to work much harder." A zenzen in ah ka khol khong kong kai nei nai leh, "Ei sanggam, na nasep ding hanciam zo, hahkat zo nong ci un," ci. All right, thank you very much. Okay. First of all, can I ask each one of you to face your neighbor and say, "God is good"? Na vengte, na lawmte, na kimaingat un la, "Pasian hoih hi, Topa hoih hi," na kici un. Yeah. And also say one more thing, one more thing. Okay. Tell each one of your neighbors, "Thanks for, I am glad you came." Hih tangah nong pai ka lungdam hi na kici lai vo. Amen. Amen. Yeah. So, Yeah. I am green, you came. Okay, okay. Today, the passage that I chose to look into tonight is from the book of 2 Samuel. Tuni taka i et khop dia kong tel mun pen Samuel nihna sung hi. 2 Samuel chapter 23. A lian 23, Samuel nihna a lian 23. Verses, it's a bit lengthy, verses 8 to 17. A neu 8 panin ah 17 ciang hi. Okay, 2 Samuel chapter 23, verses 8 through 17. Samuel nihna a lian 23, a neu 8 panin ah 17 ciang. If I may read out the verses. These are the names of David's mighty men. Josheb-Basshebeth, a Tahkemonite, was chief of the three. He raised his spear against 800 men, whom he killed in one encounter. Next to him was Eleazar, son of Dodai, the Ahohite. As one of the three mighty men, he was with David when they taunted the Philistines gathered at Pas-dammim for battle. When the men of Israel retreated, but he stood his ground and struck down the Philistines till his hand grew tired and froze to the sword. The Lord brought about a great victory that day. The troops returned to Eleazar, but only to strip the dead. Next to him was Shammah, son of Agee, the Hararite. When the Philistines banded together at a place where there was a field of lentils, Israel's troop fled from them. But Shammah took his stand in the middle of the field. He defended it and struck the Philistines down, and the Lord brought about a great victory. During harvest time, three of the 30 chief men came down to David at the cave of Adullam. While a band of Philistines was encamped in the valley of Rephaim, at that time David was in the stronghold, and the Philistine garrison was at Bethlehem. David longed for water and said, "Oh, that someone would give me a drink of water from the well near the gate of Bethlehem." So the three mighty men broke through the Philistine lines, drew water from the well near the gate of Bethlehem, and carried it back to David. But he refused to drink it. Instead, he poured it out before the Lord. "Far be it from me, O Lord, to do this," he said. "Is it not the blood of men who went at the risk of their lives?" And David would not drink it. Such were the exploits of the three mighty men. Amen. Amen. When we talk about this passage, Hih thu i gen ciangin ah, we can see a lot of the word called the mighty men. Hih sung panin ah maw i muh theih pen mighty men a ci, a vanglian a thahat mite maw, tua laimal pen tampi mu thei hi hang. All these stories comes during the time, during the end time of David. Hihte khempeuh pen maw Kumpi David hun sunga a thupiangte ahi hi. David was growing old and he realized that his death is nearing. David pen in kum tampi hong pha ta in ah maw, a kum zong hong ham tektek in ah a sih ding zong nai ta hi. And as he was nearing his death, he praised God and he looked back his life. A sih kuan khawng in ah maw, a kum ham tektek in ah, ahi ciam ciangin ah aman pen a beisa a nuntaknate, Pasian in a ompihnate hong ngaihsun kik hi. He remembered his glorious days and how he defeated his enemies. Ama i a vangliatna maw, a minthan hun cihte, tuate pen hong phawk kik hi. Not only he was strong in the sense, but he had some mighty men who were like him to help him out in every battle that he faces. Amah pen, amah bek a thahat hi lo in ah maw, amah hun sung mah in ah zong, a galkap, a thahat mahmah galkap mangte zong maw, bang le, galdona tampi a zawhpih galkap mangte zong nei hi. And among these great men, we could count, in this passage, we could count about 37 of them. Hih sung panin ah maw, a neu 37 lam. Mi 37. mi 37 bang maw kimu thei in ah. And among these, three mighty men stood out. Hih a thahat maw, a gualzo mite pen hong dingtang uh hi. Three names appear in this passage. Hih sungah maw, tuate lak panin ah min thum kimukhia hi. As we read through it, the first was Joseph Basibeth. I sim dan a, i sim khiat mah bangin ah maw, a masa ah Joseph Basibeth a cih mipa maw. In some other translation, he has another name called Adino. A dang definition maw, zonna dangte ah a min dang pen Adino zong kici hi. In one of an encounter, in one of a battle, Thakhat thu in ah, gal kidona khat ah. Only he himself struck down 800 men with a spear. Amah kia bekin ah maw, mi 800 pen, mi 800 pen a tei tawh maw, that zo hi, gualzawhna la zo hi. To kill 800 men by a single person, can you imagine? Mi 800 pen mi khat bekin that cih pen na ngaihsun thei uh hiam? If a man dies with one blow, Mi khat pen maw, hiam, molhtum khat tawh a si hileh, he would have to thrust 800 times minimum. A tawm pen maw, 800 vei, 800 vei um ding hi, tua pen uphuai hi. The soldiers during that time, if you can imagine, they should be wearing some armor on their body. Tua hun lai-a galkapte pen ngaihsun leng maw, ama pum tungah pen kidalna lum le tei tampi silhkha tawikha ding uh hi. So that means not all of them would die with one blow. A cihnopna in ah, amau teng khempeuh pen maw, molhtum khat bek tawh si ding uh hi cihna hi lo hi. So minimum, he should be thrusting 800 times to kill his enemies. A tawm pen amah pen 800 vei maw, tua mite a thah nadingin ah 800 vei amah le amah ki-up kul, kimuan kul hi. And the next name came out is Eleazar. A nihna pen Eleazar a cih mi hi maw, mi nih. And Eleazar was with David. Amah pen David tawh om in ah. And they were taunting the enemy, they were challenging the enemies. Amau pen a galte uh sengkho maw, sengkho hi. And then, when the battle really started, Galdona kipat ciangin ah, most of the men, they left him. Mi a tamzaw maw, mi a tamzaw in ah, Eleazar le David pen nusia uh hi. But he stood his ground. Ahi zongin ah amah pen dingtang in ah, He struck down the enemies. A gal teng khempeuh maw, amah gal teng khempeuh tua gualzawhna hong la hi. Until his hand were weary. A khutte maw, hong gik in ah, hong khauh in ah, tua ahi zongin ah gualzawhna hong la hi. It started to get cramp. A khutte hong kongkaw liang maw, kongkaw liang tua zah dongin ah amah kiang ah gualzawhna hong la hi. And at last, at the end of the battle, his hand stuck to his sword. A tawpna, a galdona a tawpna maw, a khutte pen keugaw maw, dan a gen a keugaw, khua-ul ahi zong a bang khuaphawk lo dah zah dongin ah maw, a khutte hong om hi. As I came across these verses, Hih mun maw, hih a neu, hih Lai Siangtho sung i sun ciangin ah, a memory came into my mind. Ka phawk khat thu maw, kei sungah hong om in ah. As a young boy, about 5 years of age, we left our village. Naupang no khat maw, kum 8 kim a pha ding naupang no khat in ah pen a khua nusia hi. Oh, sorry, amah. Okay. Kum 8 khong a pha ka. And so I had to move out to another town. Khua dangah maw, mun dangah pai kul hi. And during school holidays, I always long to return to my village. A sawt khit ciangin ah maw, amah a khua mah ah maw, a ciah kik kul hi. So almost every year I would go back to my village. Kum sim phial in ah maw, kei pen ka khua ciah kik hing. There still live my uncle and my cousins. Ka pute zongin ah maw, ka sanggam ka u ka naute zong om lai uh hi. Farming is their main occupation. Lo khawhna pen maw, ko i kivakna khat hi. I would sometimes go to the farm and then help them. Khat veivei kei pen lo kuan in ah maw, ka pute, ka u ka naute huh hing. During December or January, the main job for the farmers is to clear the jungle for the next round of farming. Tua a kik a ka sep ding uh pen maw, hong tung ding kum kik a ding a, January kha pan a December kha kikal ah maw, hong tung ding kum a dia kigin kul, lo hah kul hi. Clearing of the forest. Gam mangtulak teng hah in ah. Cutting down trees. Singkungte phuk in ah. So I would help my cousins and my uncles and my aunts clearing off the forest and the cutting down the trees. Tua pen ken ka u ka naute maw, ka pute zong in ah a vekun ka huh theih zah in huh hing. Each of us would carry one axe and a big machete, a big knife. Ka vekun ah maw, a lo kuan ding khempeuh in ah pen tem mai zong in ah maw, tu cih khawng maw, lo kuanna i vanzatte ka vekun ah tawi hi ung. Big trees were cut with axes. Sing golpipite pen maw, hei tawh kiek hi. I also did the same like my cousins. Ken zong maw, i ka sanggamte hih bangmah in ah hih in ah. But I was never used to it. Ahi zong in ah maw, tua hei pen khatvei zong tawi ngei lo, siam lo hing. But there's no option that I should rest and then let my brothers work. Ahi zong in ah maw, ken tua ka sing phukna, ka sing ehna pen nusia in ah a dang sem thei cih bang kei kiangah maw, a dang teel thei om lo hi. Yeah, I cut the trees as best as I could. Singkungte ka hih theih zah in ah tan in ah. Not long after, my hands become tired. A sawt lo khat in ah maw, ka khut hong kham ziau hi. There would be blisters inside my head. Ka khut sungah maw, si dup khawng maw, a pol nuam dan a hong om hi. It would break open. Hong kitam khia dekdek. And the pain was really hurting. Tua pen maw, na mahmah hi. At times, I would wrap with pieces of cloth. Tua maw, khau khawng bang khawng ka kaih sung in ah. I still continue to cut down the trees. Ka nasep ngei teng mah maw, sem ka maban zom hing. Before noon, my hand, my fingers started to cramp. Sun hun a tun ma in ah maw, ka khut pen hong khauh ci diang kongkong maw bang. And I couldn't grip the handle of my axe firmly. Ka khut in maw, tua heite lik zo nawn lo hi. I was just holding it up, and then with a minimal force, I was only touching the trees. Tua pen ka hih theih zah in ah maw, tua hei pen lik in ah, ka lik hang in ah pen bangmah hih kha lo maw, i ca a singkung bek a thih kha mialmial cih bek maw, ek khin zo lo hing. There was no much help that I could bring. Ka huh theih maw, ka sep theih tampi om lo hi. So this Eliezer guy, Tua bang man maw, hih Eliezer a cih pa pen, I can imagine for himself, amah le amah ding maw, ka ngaihsut ciangin ah hih thei sa lo hi. Fighting with an army of men. Galkap maw, galkap tampi tawh kilai in ah. Protecting himself from the weapons of his enemies. Mualtum mante a nei galkap tampite lak panin ah amah le amah kihum, kikakuai hi. And also fighting his enemies. And a galte tawh kido hi. And then how strong, you can imagine how strong his hands are gonna be. A khut bangzah ta khauh ding cih mate ngaihsun leng. But then, as the battle ended, Ahi zongin ah gal, bale, kidona hong man ciangin ah, his hand was stuck to his sword. A khutte pen maw, khuaphawk lo zah dong maw, hong gik ci ding hiam. Khauh gega. Okay, that's very good. Okay. Yeah, here I think from my personal point of view, Kei mimal muhna panin ah, I wish I was like Eliezer. Kei pen maw, Eliezer dan pianin ka kimu hi. I wanted to take the sword in my hand like he does. Ken zong pen maw, ama hih bangmah in ah tem pen ka khut sungah tawi in ah. Because I know the sword represents the word of God. Bang hiam cih leh hih tem maw i cih pen Pasian kammal a gennopna hi in ah. I want to make it stick with my hand every day of my life. Ka khut tawh maw, a tawntung in ah, ka nuntak sung tawntung ka khut sungah maw, humbit den nuam hing. Amen. How amazing it's gonna be if I could do that. Tua bangin hih zo leng maw, bangzah ta lamdang ding hiam. And then let's move on to the third person. A thumna en leng. His name is Shammah. Ama min pen Shammah hi. Palestinians banded together at the field of lentils. Lentils, be maw, be kicinna, be san lam maw. Tua kicinna sungah amau pen Philistine te hong kigawm khawm in ah. And also from the Israelite side, a group of army were trying to face the battle. Israel galkap hon khat zong maw, gal sim ding mah in ah hong pai hi. But then as they see their enemies, Ahi zongin ah a galte muh ciangin ah, the Israelites began to tremble in fear. Israel mite pen maw, a lau in ah hong nungkik uh hi. So all the army, they began to retreat. Tua ahih manin ah galkapte khempeuh pen maw, bang a lungkia ci ding maw, hong nungkik uh hi. Only Shammah was there standing. Shammah bek maw, a tawpna Shammah bek hong om hi. He was fighting off the enemies. Amah bek in ah pen a galte hong do hi. So he was protecting the land of the Israelites. Amah in pen maw, Israel-te leitang pen hong dal, hong hum in ah. He fought the enemies and he won them over. A galte hong do in ah zong gualzawhna hong la takpi hi. And it is written, "The Lord brought about a great victory." Tua bangmah in ah maw, Pasian in amah tawh gualzawhna pia hi ci-in ah na kigelh hi. Many a times in our lives, I nuntakna tamveipi tak, many of us are facing battles like this Shammah is facing. Hih Shammah in ah maw, a phutkhak galpi bangmah in ah i nuntakna zong en zong i phutkhak tampi om hi. And the people that we trust, I up i muan mahmah mite, or maybe some of our friends, maybe, ahih kei leh i lawm i gualte zongin ah maw, and some of the leaders that we have, i makai pawlkhat ahi zongin ah, may not be willing to help us at times. Tua bang hun i tuak ciangin ah maw, hong huh kha lo thei uh hi. But then if we stand on the ground, Ahi zongin ah i dingkip nak leh, and as long as God is with us, Pasian pen, i Pasian pen ei tawh hong om nak leh, we will be able to overcome our struggles and our challenges. Tua i haksatnate khempeuh pen maw, i mai a i nawk haksatnate khempeuh pen nawk zo ding hi hang. Yeah, because the person who stood the ground is Shammah. Bang hiam cih leh a dingkip zo pen Shammah bek ahi hi. But the victory is brought by the Lord. Ahi zongin ah gualzawhna pen Pasian kiang pan hong pai hi. Amen. Amen. And if we continue with our passage, we can see that during harvest time, David and the Philistines were in the midst of a battle, in the midst of fighting against them. David le maw a lawmte pen an lak hun in ah maw gal phual mah hong tuak uh hi. And three of the warriors came to David. Galhang mi thum hong pai in ah David kiangah. But then we do not know exactly whether these three men were the three names that we seen or some three other names. Hih mi thum i gen hangin ah maw, dan a i gen thumte zong hi thei hi, zong hi lo thei hi. But regardless of that, the three men came to David in the cave of Adullam. Bangbang hi leh maw, hih sungah mi thum pen David kiangah hong pai uh hi. Fighting was not going on at that moment. Galdona pen maw tua hun laitakin ah om lo, piang lo hi. The Philistines, they were camping in and around the town of Bethlehem. Mite pen maw Bethlehem kim tengah giahphual side in ah om uh hi. And David and his men were camping in the cave of Adullam. David le tua a lawmte pen maw Adullam a cih kuahawm sungah giahphual sat uh hi. It was harvest time. Tua pen an lak hun khat hi. Harvest time are usually dry. An lak hun cihte pen a tamzaw in ah khuakhal hun, khuakeu hun. A keu hun hi. There would be no rain. Guah tui zong om lo ding hi. The waters would dry up from the streams. Tuite pen maw keu ding, kang ding hi. And even those waters that are available, Tuite pen kingah hi leh zong pen, a om hi leh zong, they were not fresh. Limci lo ding hi maw, tuite siangtho lo ding hi. So in this moment, King David, Hih hun laitakin ah Kumpi David in ah, he was longing for a fresh water from the well of Bethlehem. Bethlehem sunga tua tui kuang maw, tua sunga tuite pen hong lunggulh mahmah, hong dangtak mahmah hi. He was saying, "Oh, I wish somebody could bring those water and I could drink those waters." Oh, mi khat in ah kei maw, tui a limci mahmah, a siangtho mahmah hong tawi le hong pia le ut sing ci hi David in. He did not give a command. Thu pia lo hi maw aman. But then these three men, they heard David. Ahi zongin ah hih mi thumte in ah pen David kampau hong za uh hi. And they thought to themselves, And amau le amau hong kingaihsun un ah, "We would go Ei i pai kul hi. to the gates of Bethlehem." Bethlehem gate kongpi ah maw, i pai kul hi. Because our captain, our king, is longing for the water from that particular well. Bang hiam cih leh i makaipa maw, i kumpipa pen tui duh dangtakin a om hi. Historians, they say the distance between the cave of Adullam and Bethlehem is more than 10 miles. Tua Adullam kuam le Bethlehem kikal pen tai 10 maw, a tawm pen tai 10 kigamla hi kici hi. There were soldiers, enemy soldiers guarding their camp. Amau i giahphual pen maw, galkap tampi takin ah cingin ah. But then these three men, they went there and then crossed the enemy's line. Ahi zongin ah maw, hih mi thumte in ah tua a kicinna panin ah paikhia in ah. And then they fetched the water from the well and then brought it back for David to drink. Tua tui mun, tui phual panin ah maw, David a ding tui la dingin hong pai uh hi. As they come face to face with David, Tun David kiangah hong tun uh ciangin ah, David saw the water. David tawh maitang kimun tun uh ciangin ah, David in tua a tuite mu hi. He realized what they do to get the water. Tua tui maw, tuite a ngah nadingin ah bangteng hih uh cih pen hong phawk hi. As much as he wants to drink the water, Tui pen nakpi takin a dawn nop hangin ah, he did not drink it. Tua tui pen maw dawn lo hi, aman. Because he understood how risky to get the water by his men. Bang hang hiam cih leh maw, hih tui a ngah nadingin ah, hih mite in ah maw, hih mi thumte in ah a nuntakna uh bangzah a piakhia cih pen hong phawk hi. When he looked the water in the cup, Aman pen tua tui pen, a hai sunga om tui pen hong et ciangin ah, he did not see water, but he see blood. Tui bangin ah mu lo hi maw, ahi hang ah, hih pen si hi ci-in ah sisan bangin hong mu hi. He see the blood of his warrior. Tua si pen maw, a galhangte, a galkap mangte si bangin ah aman hong mu hi. That's why he don't want to drink the water. Tua hangin ah maw, tua tui pen aman a dawn ngam lo ahi hi. Not because he despise it, Tua tui pen a duh loh man hi lo in ah, but because he think he put great value in that water. Tua tui sung panin ah maw, aman bangzah ta manpha hiam, hih tui pen bangzah ta manpha hiam cih pen hong muhkhiat man hi. So instead of drinking the water, he poured it out and then worshipped the Lord. Tua tui a dawn ding sangin ah maw, aman tua tui pen hong buai in ah Pasian tungah lungdam ko in ah Pasian phat hi. So this type of man are the mighty men of David. David i mi galhangte, mi muanhuaite maw. Yeah. If we look at our own lives as a Christian, Ei zong ei le ei, i Christian nuntakna ki-en, i ki-et ciangin ah, sometimes I wonder if we can be this type of mighty men for our Lord. I Pasian a dingin ah maw, ei zong hih banga galhangte hi ding hi hang. I will continue with one story. Bang le, tangthu khat tawh hong zom lai nung. It's about a soldier named Martin Treptow. A min pen maw, Martin Treptow a ci mi khat maw. He's an American soldier. Amah pen American galkap khat hi in ah. During First World War, Galpi khatna sungin ah amah pen galkap mang khat hi maw. He was a barber by profession, hairdresser. Hairdresser, sammet. Amah pen sammet maw, sammet siam khat hi. But during the war, Ahi zongin ah tua gal pian hun sungin ah, he was posted to Germany. Amah pen maw Germany ah pai kipuak hi. And when fighting is going on between the Allies and the Axis powers, Gal tua sungin ah maw, gal kidona hong piang sungin ah, his job was to deliver message from one battalion to another. Tua hun sungah amah nasep ding pen bang hiam cih leh, battalion khat khit khat maw, thu gen ding cih in ah ama tavuan pen. He was working really hard. Na pen nakpi takin ah sem hi. But then he got killed during the battle. Ahi zongin ah maw, tua gal hun sung mah in ah, galpian hun sung mah in ah pen kithat hi. And after the battle, Tua galpi khit ciangin ah, they found his body and his diary on his body. Ama luanghawm le maw, i a tawp teidansa tua mu uh hi. And as they opened the diary, A diary bu maw, a matsu bu, a nisim matan bu tua pen a hon uh ciangin ah, in one of the pages, they saw this passage written by himself, and it's titled like "My Pledge." Tua sungah maw a muh uh thu khat pen bang hiam cih leh My Pledge a cih, kei i kiciamna maw. Now in America, they call it the Soldier's Pledge. Tu in ah maw, tua ama kiciamna pen tu hun ah galkapte kiciamna ci-in ah kilaih hi. He wrote it like this. Ama gelh bang hi bang hi. America must win this war. American in ah gal i zawh kul hi. Therefore, I will work. Tua ahih manin ah ka sem ding a. I will save. Ka honkhia ding a. I will sacrifice. Ka kipiakhia ding a. I will endure. Ka thuak ding a. I will fight cheerfully. Maitai takin ka do ding hi. And do my utmost as if the issue of the whole struggle depended on me alone. Gualzawhna pen keimah mah in ka hanciam zawhna tungah kinga bangin ah ka hih theih zah in ah ka sem ding hi ci kigelh hi. This really encouraged me as well. Hih in pen maw kei ta tha tampi tak kong pia hi. To grow as a church, Biakinn a ke pawlpi khat bangin ah i khantoh theih nadingin ah, to grow as a family, innkuan bangin i khantoh theih nadingin ah, to grow as a nation, gam khat bangin i khantoh theih nadingin, if we could take this responsibility to ourselves, hih banga vaipuakte maw ei le ei in ah hih thei lehang, and say like this guy, this soldier, hih galkap mangpa bangin ah maw a gen thei hi leng, if the struggle depended on me alone, hih haksatna pen maw kei tung bekah a piang hi cih bangin ah. Yeah. So how much more success we will bring? Tua bangin ah ngaihsun thei lehang maw, gualzawhna bangzah ta ngah lai ding hiam cih maw. Okay, this evening, the reason I chose this story, this passage, to preach here tonight is Hih sermon ahi zongin ah maw, hih thu teng tuni tak i kikupkhop dia kong telna a hangin ah, our pastor from my work, ko ka nasepna pan ua ka pastor pa uh maw, he would sometimes say, "David's mighty man." David a thahat pa ci thei zel hi. But then he would say it with laughter. Ahi zongin ah a gen kawm maw, nuihsa in ah gen thei hi. And no, it troubles me, you know, because I didn't know the story in detail. Tua ci hangin ah maw, kei pen, kei le kei na buai mahmah hing ci, bang hiam cih leh ken pen hih, ai, David i hih tangthu pen maw, tampi takin ah tel kha lo ka hih man hi. So I did a study on my own. Tua ciangin ah kei le kei in ah hih thute kan khia in. And I found out that the mighty men of David were loyal. David i a thahat a galhangte pen, bang le, Citak. Citak, citak. Brave. Hangsan. And ready to sacrifice. Ina, a kipiakhia ngiat dia maw, kiging den uh hi. Who wouldn't want to be a mighty man? A thahat a gualzo mi kua ut lo ding hiam? But then our pastor used to laugh jokingly. Ahi zongin ah maw, tua ka sanga ka siapa uh pastor pa pen a gen ciangin ah ciamnuih bangin maw, hong gen thei hi. And then I started to study and look at the background of this mighty man. Ina kei zong hih a thahat a galhang te i a background maw, a nuntak ziate uh ka en hi. But then I found out in 1 Samuel chapter 22. Ina ka muh khiat ah maw, Samuel masa a lian 22 ah. These mighty men were not mighty at all. Hih a galhang, a galhat, a thahatte maw, a galhang pen, a thahat pen hi het lo uh hi. 1 Samuel chapter 22, verse 1 and 2. Let me read it out for you. Samuel masa lian 22, a neu 1 pan 2. David left Gath and escaped to the cave of Adullam. Okay. When his brothers and his father's household heard about it, they went down to him there. And those who were in distress or in debt or discontented gathered around him, and he became their leader. About 400 men were with him. So, looking into this passage, we can see the background of this mighty man. Hih sung maw, Samuel Masa a lian 22, 1 pan 2 sung i sim ciangin ah, hih a thahat galhangte i a nuntak ziau kimu thei hi. Yeah, before King David, before David became a king, David pen maw, kumpi hong suah ma-in ah, he was escaping from King Saul. Amah pen kumpi Saul i kepna sung pana hong pai ahi hi, hong piangkhia. He would go to the outskirts of the cities. Amah pen gam pualamah paikhia in ah. He would hide himself in caves. Amah le amah maw, khuahawm sungah hong kibu, hong kisel in ah. And he came across many types of people. Minam tampi maw, tuamtuam, mi tuamtuam pen tawh hong kithuah, hong phukha hi. And then he started to care about them. He cared for them. In ah, aman tua a phutkhak maw, mite zong in ah a kithuahpih khak mite pen hong gei uh sai, hong it thei hi. They were not necessarily mighty. A taktak in ah pen maw, a vanglian pen, a thahat pen cih bang hi lo hi. They were not the most moral people. Amau pen a etteh tak pen mite cih bang hi lo hi. And they were not confident with themselves. Amau le amau sungah a kimuang pen maw, tua bang mite hi lo hi. But David took them in. Ahi zongin ah David in ah tuate hong la in ah. He became their leader. Amah pen amaute i makai hong hi hi. And the distressed people, A lungkham mite, and the debt people, debtors, leibat thangbat a nei mite, and the discontent and a lungkham maw, a lungnopna nei lo, a nei thei lote and the desperate people, they took David as their leader. Amaute in ah pen maw, David pen amau i makai bangin ah hong la uh hi. David groomed them. David in ah pen amaute hong khangcingsak maw, hong pattah hi. And this man, they obeyed him. Amaute in ah pen kumpi a makaipa maw, a thu mang hi. David loved them. Kumpi David in zong amau pen it hi. He protected them. Amaute hong kem hong hu hi. He protected these people like he protected the sheep during his younger days. Nidang in ah maw, a tuucin lai-a a tuute limtaka kep mah bangin ah, hih mite tawh a kithuah ciangin ah zong aman pen hoihtakin ah hong kem hi. So finally, when these people became mighty and brave and loyal, In a tawpna maw, hih a kithuahpih mite pen hong gualzo a thahat mite hong hih uh ciangin ah, they are willing to sacrifice for David. Amau le amau pen amau nuntakna mah kipiakhia in ah maw, a makaipa uh David adingin ah kipiakhia ngam uh hi. They became brave. Amaute pen hong hangsan uh hi. Amen. They became cheerful. Maitai takin ah maw, sepnopna lungsim hong nei uh hi. They wouldn't run away from battle. Haksatna maw, a phutkhak uh haksatnate panin ah hong taikhia lo uh hi. So in David's lifetime, Tua bangin ah David i a nuntakna sungah, they shared glory with David. Gualzawhnate pen David tawh maw, hong kipawlkhawm uh, hong zangkhawm ngahkhawm uh hi. Because they made David their captain. Bang hang hiam cih leh amau pen David pen amau i a makaipi in ah a koih man uh hi. Each of us in our Christian walk, Eite thu um mi hihna sungah zong maw, many a times we do not put Jesus as our captain. Jesu pen ei i makaipi in ah a tamzaw koih, khat veivei koih lo thei hi hang. Even though as I'm preaching this sermon, Hih thu kong gen hangin ah zong, I am far from being perfect. Hih kong gen thute bangin ah maw, kei zong pen gamla mahmah lai hing. But then we have lessons to learn from these passages. Ahi zongin ah maw, hih i gen thute panin ah tingkhansa sin theih ding tampi tak om hi. Giving the list of an example, Gentehna i gente, how weak I am in my faith, Ka upna ah maw, kei bangzahta thanem ka hiam cih. How weak I am in my Christian walk. Ka thu upna sungah maw, bangzahta thanem ka hiam cih ahi zongin. A minimal example I would like to give is last Thursday. A nai pen maw, a kinai pen gentehna ahi zong teci pana kong gen nop ah, beisa ni li ni in ah, I was willing to come to our Thursday night service. Hih nili ni i biakpiakna hunah kihel nuam hing. And nobody stopped me. Ahi zong kuaman pen hong kham lo hi. I intended to come. Pai nuam ngiat hing. But then, as the time comes, Ahi zongin ah, a hun hong tun ciangin ah, even my wife prepared an early dinner. Ka zi in zong pen maw, nitak kan, bang le, hong kiging baih, hong pia baih, ne baih. And I took my dinner. Ina, ka nitak kan maw, nitak kan ne baih hi ung. It started to rain. Ina, guah zuk ding kipan hi. Nobody stopped me, but then I stopped myself. Kuaman in kham lo hi maw, ahi zong kei le kei khawl, kei thu a khawl hing. To some of us, Eite maw, pawlkhat, this type of temptations can easily come in our lives. Hih bang maw, ze-etna ci ding hiam, tuate pen hong lut baih mahmah hi. But then we should remember, like these people, Tua hun ciangin ah maw, hih mite pen phawk ding hi hang. If we remember, if we never forget that Jesus is our captain, Jesu pen i nuntakna sungah i makai hi cih pen phawk den le hang, we can face the greatest battles in our lives. Haksatna lian pen maw, i phutkhak dingah zong phu ngam ding hi hang. Tonight, I'd like to invite all of you. Tuni takin ah i vekpi in ah, I know all of you have made, I know all of you have made Jesus your captain. Jesu pen maw, i mimal a i makai in ah koih dingin ah hong lamen hing. But then once again, I would like us to renew the captaincy of Jesus in our lives. Ahi zongin ah maw, i Jesu pen a thakin ah maw, i nuntakna sungah a makai a koih ding hi hang cih gen ning. I know we are not perfect. Ei pen maw, mimal kuamah pen a kicing kuamah om lo hi hang. I know we are in debt. Spiritually debt. Kha lam ahi zongin ah maw, na khat peuhpeuh pen a sinam, a si. Discontent, unhappy. Bang a, lungkim tawntung cih bang om lo hi. But then we can become mighty like the men of David. Ahi zongin ah maw, hih David i a galhangte mah bangin ah ei zong hi thei hi hang. As long as we put Jesus as our captain. Jesu pen i makai i lutangin i koih nak leh. I hope this message encourages each one of us. Hih i thugenna in ah mate ei mimal kim hong lawng kha dingin um ing. And I pray that in the future, during your time of distress or your discontentment, A mailam ah hong pai ding maw, haksatna ahi zongin ah lungkhamna na phutkhak ciangin ah, don't look at your distress or discontentment or your weakness. Na thanemna ahi zongin ah maw, nang i hih zawh lohnate en kei in. But follow the captaincy of Jesus. Ahi zongin ah i na lutang ahi, na makai ahi Jesu a nungzui den in. Amen. Yeah. Thank you very much. May God bless you. Amen.